Felis merdia na tur nos Facebook friends nan, na tur esnan ku ta sigui nos konstantemente. Ami ta Soti Smith i awe merdia nos ta kinan huntu ku bo un biaha mas pa un otro edishon di bo programa Dushi i Saludabel. Nos programa regularmente ta atendé tópikonan ku tin di haber ku salú físiko, mental, spiritual, soshal, emoshonal pasobra bo sa meskos ku mi ku salú ta algu integral. Pues e nòmber di nos programa awe merdia Dushi i Saludabel i Aktual. P'esei tambe e tópiko ku nos a skohe, eigenlijk e part two riba e tópiko LGBT, homoseksualidat, Kon Dios ta mir'é. I mi ta huntu ku Pastor Said Flores, ku ta un outoridat, nos tin ku bisa sinseramente riba e tereno aki, el a bini ta studia e temátika dor en dor, di manera ku e por eduká i informá nos ariba e partikularidat. Pastor felis mèrdia pa bo. Felis, danki Sotis, danki pa invitashon. Anto kontinuashon. Sí. Di dushi i saludabel. Si tin kontinuashon, mester ta pasobra ku e inisio a bai bon. Asina mi a tende. Sí, hopi bon komentario nos a haña. Pero sinembargo, promé ku nos drenta de yeno den e kòmbersashon, mi ta na bo tempu, pasobra nos tin ku bai dor di e sponsorsnan ku ta hasi nos programa posibel, pues ta nèt e chèns pa bo share Riba Facebook page Soti Smith, riba Dushi i Saludabel, share, anto Pastor Said Flores tambe tin su site ku e ta riba Sí, dje nos ora ta aki. live via Radio Semilla, e Facebook page di Radio Semilla. Ok, live via di e Facebook page di Radio Simia. Tambe bo por sintonisá nos. Wak pa bo tei paso e temanan aki bo no ta tende nan tur dia pero nan ta nesesario pa nos komunidat, nos hubentut i tambe nos hende grandinan. Nos ta gradisí bo pa bo tei. Bo mesa e brasa no por keda afó, di kurason mi ta brasa bo, mi ta duna bo e sunchi kanti bo kara ku bo a kustumbrá kuné di bo amiga Sotis, pasobra si no e kos no ta bai bon. Sinti bo wèlkòm, sinti bo bendishoná di ta den nos kompania, pasobra nos tambe ta gusta ku bo tei. Anto pa kortesia di bo bomba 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 esaki ta bo bomba esaki ta e produkto ku abo a kustumbrá kuné pa lokual ta trata e bunitesa di bo kabei. Kabei ta kai? Kabei ta manera kos ku el a bai patras pa motibu di produktonan kímiko ku bo a usa ku a daña e folíkula di bo kabei, a daña e henter e órgano aki i ta pone ku komo hende muhé bo no ta lusiendo mas. E tende, bo tin mag di usa un hair weave, bo tin mag di usa whatever ku bo ke usa, pero e no mester bira ku bo no por sin dje, pasobra e ora e ta nifiká ku bo a laga bo mes kai atras, mi dama kerida. Caballeronan tambe no ta keda afó. Busca bo bomba, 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 bomba. Unda bo ta hañ'é? Bo ta hañ'é na Mangusá, tur e dos Mangusánan, i bo ta hañ'é na Bon Biní Supermarket. Bo ta kòrda e kantika? Bomba na Bon Biní, bomba, bomba na Mangusá, bomba, bomba pa bo kabei, bomba pa mi kabei, bomba! Asina ta, busca bo bomba awe mes. Anto Panaderia Victoria tambe nos ta gradisí nan masha hopi mes pa nan ta ketu bai ku nos despues di tantu aña. Marjorie, un felis felis mèrdia pa bo. Bai buska bo pan dushi koko, bai buska bo pan franses, bo pan olmeda, de todo pa loke ta trata un bon panaderia. Bo kos dushinan di Kòrsou, bo tenta laira, bo kokada, ei tur loke un lugá ku ta bende kos dushi di Kòrsou, bo sa pa bo bai Hulanda kuné pa bo famianan de bes en kuando i pa esnan ku ta biba kinan tambe. Rònt mundu bai bo panaderia Victoria, bo stèl bo kosnan. Bo mester sa nos ta huntu ku un piloto aki, anto nos sa ku awendia teknologia hasi tur kos posibel. Oke? Dus e pan dushi koko ta bai te Hulanda. Sí. Bueno, promé nos kuminsá mi ta bai duna bo e tep ku bo a kustumbrá di salud, semper bai. Mi ta bai duna bo awe un tep kon pa bo traha bo oregano i lemongrass punch, bo drink di oregano i lemongrass. Eigenlijk nos ta disfrutando di dje kaba, e ta masha masha dushi mes, anto mi ke siña bo kon pa bo trahe. Bo sa pasobra bo salud ta hopi importante. Bo mester tra bo yerba, un man di oregano, un man di lamongras. Gewoon, esun ku ta krese den bo kurá einan, orgániko, natural. Bo ta herebé bo yerba. Hopi bia nos ta bisa no ta herebé yerba, nos ta pèrdè nutriento i i mineral. Pero den e kaso aki nos tin ku lag'é yega su hoogte hittepunt. Nos tin ku lag'é bira kayente kayente, lag'é kuminsá herebé. Einan bo ta paga bo stof, bo ta, pasobra tin tur e dos yerbanan aki den e awa, djeinan bo ta lag'é fria. Lag'é fria sea pafó òf bo ta hink'el den bo ijskast, lag'é fria. Ora ku e ta friu, bo ta pone lamunchi den dje na smak. Ami gusta sintié un tiki un tiki zuur, un tiki, bo sa? Un tiki pittig. Dikon? Pasobra si no bo ta sinti manera ta gewoon yerba bo ta bebe, pastor. Bo tin ku pone e lamunchi na midí den dje pa e keda un tiki pittig mesklá ku e smak eksótiko di e yerbanan, e ta dal masha dushi mes. Awor, Bo por dunele e bo por dunele e sabor di zoet, sea ku suku bruin, ku tin mas kaloria, òf bo por usa stevia. Tin diferente kosnan ku bo por hasi e dushi kuné. Skohe kiko abo ke. Bo por usa honing tambe si bo ta deseá. En todo kaso, un drink masha great mes pa bo duna bo invitadonan. Ami a duna Pastor Said Flores e awe. El a bai pa su di dos glas. Steven tambe tin di dje. E ta saludabel. E tin e mineralnan, e ta barata den e tempu ku nos ta biba aki, pues esaki ta bo tep. Mm. Masha dushi mes e ta smak. Bo oregano, punch ku lemongrass i lamunchi. Ah, maple, maple syrup tambe ta un produkto ku bo por hasi bo kos dushi kuné. Ku ta saludabel. Suku blanko sí mi ta deskonsehá bo. Usa un dje esnan ku mi a rekomendá bo. Ok? Great! Bon, mi ke pidi bo tambe pa djadumingu meinta ochor ora ku e programa aki ta bai live atraves di e mikrofononan di Radio Direct pa bo ta on. Dikon? Pasobra nos ta regalando premio. Nos ta bezig ta regalando premio. Esaki ta un gift check ku bo por gana di 250 florin, un klas di computer. Ok? Mi ke pa bo skucha e programa pasobra den e programa ta bai tin un ora di premio. Ku niun hende no sa ta ki ora, pero nos ta skibié un banda ei. Segun bo ta yama den e programa, ku bo remarke, ku bo pregunta, e segmento di Kopa di Fe. Anyhow, Entre ocho pa nuebe, si bo ta bezig ku nos, dedikando nos bo atenshon manera nos ke, nos ta duna bo e oportunidat ku na dado momento bo ta papiando mi ta bisa bo, Hey, mi tin un bon notisia pa bo, bo ta den e ora pa premio. Anto bo ta gana bo, òf bo ta bai pa bo gan'é. Pasobra awor aki nos ta tuma e nòmbernan, anto fin di luna E ultimo programa di luna di augustus nos ta saca e ganador, ok? Bo ke siña traha cu computer? Scucha Dushi Saludabel tur djadumingu mainta pa bo bina remarke den e ora di premio, segun bo ta yama, bo cay den premio, bo nomber ta bay den e tombola pa fin di luna bo gana bo klas di computer completamente gratis, ok? Bon, awor si Pastor Said. Sí. Nos ta ban kombersá un ratu, mi ta kere ku pueblo di Kòrsou konosé bo, pero mi ke laga bo introdusí bo mes un biaha mas, espesífikamente den e tópiko aki, LGBT, homoseksualidat. Kon Dios ta mir'é? Bo sa, ora mi a kombertí ku dieseis aña, despues mi a bira lider di hubentut. Ku diesnuebe aña, mi a keda kuater aña di hubentut, despues mi a wòrdu yamá den yamada di pastoreá un iglesia. I tambe promé ku mi a bira lider di hubentut mi a traha dos aña i mei den un sentro di rehabilitashon di drogadikto. Nos tabata tin e promé sentro di rehabilitashon na Kòrsou i den e dos aña i mei ei nos a yuda mas o ménos un shen drogadikto, drogadikto, eks drogadikto. Hopi di nan tin bon trabou awor aki tur kaminda. Tin di nan a bira pastor, evangelista rònt mundu. Algun otro lastimamente no sali of nan bai bek den droga y algun tambe a fayece hoben. Ya, dus pero nos nos ta tin hopi exito si. Hopi hende para bek riba nan pia, matrimonionan a wordo salba. Muchanan a keda tog cu nan tata na cas. Dus einan eigenlijk ma ma siña tambe kico ta hende, con un hende ta sinta den otro, no. Despues mi kuminsá pastoriá, nunka mi no a pensa ku lo mi haña mi ta defendé ku un hòmber ta un hòmber i e muhé ta un muhé. Mi ta kere niun di nos no ferwagt esei ku esei lo bini. Osea ku eigenlijk ta un fantasia ku awor aki hopi hende ta hunga mei den e fantasia ei. Ah si, bo por ta un hòmber, bo por ta mucha muhé, bo por skohe lokual bo kier. Nan tin e gender ID no. I tambe nan ta bisa ku tin diesinku género awor aki, ke men tin aseksual, tin panseksual, tin hopi nòmber di lokual bo ke. Si, mi ta kere ta bon si bo por. Pasobra wak, e propósito di e tema aki no ta pa ofendé niun hende, un ta pa laga niun hende sinti malu. E ta pa nos por eduká e pueblo riba e temátika aki, loke falta hopi, kere mi tin mas promoshon òf laga nos pone hendenan ku ta kontra den un forma radikal, pero informashon, edukashon, kiko e hóben tin ku hasi na momento ku e sinti e kos aki, e mayor kon e tin ku deal kuné, e hóben ku ta sintié kla pa bula den ora e kos bira trend, ora e bira moda. Dus e propósito di e programa aki ta duna informashon i salba loke por salba ainda, di trese bèk na e pia di Kalvario esnan ku ainda por wòrdu toká pa medio di e poder di Dios. Esei ta e propósito di e programa aki. Anto laga nos ban konfia ku nos lo por konfia ku e aprobashon di Dios lo por ta riba dje, pastor. Nos a kuminsá papia djadumingu, mi a gosa masha hopi mes e manera kon bo a sabi di elaborá e tópiko, kontestá pregunta, sin ku direktamente bo ta tin ku bai na e Beibel. Pasobra ta manera bo a bisa mi, apòstel Pablo den e buki di Romanonan ta hasi uso di siensia, naturalesa, lógika, pa establesé un prinsipio ku netamente ta anatural i ta kontra di e boluntat di Dios. Korekto, si. I tambe e problema, hopi hende ta bisa pakiko bosnan ta focus tantu riba e homoseksualismo? Dikon no riba e adulteroso òf otro, por ehemplo, insesto òf pedofilia? Pedofilia, si. Nan tur ta pikanan seksual, dikon bosnan ta focus riba ta ataká? Pa kuminsá, no ta nos ta ataká, pasobra no ta nos a kuminsá Ku e divishon aki ami ta kere ta e aktivistanan homo ku ke legalisá. Nan ta buska poder legal. Bo sa, anto einan ta bira un problema. E, pa mi hasi un komparashon, esun ku tin muhé djafó, by side, e no ta bayendo ku un lei na parlamentario bisando mi ke legalisá mi by side p'e bira mi kasá tambe. Aki na Kòrsou ainda. Juist. Pasobra e ora ei tambe nos lo bini mas den públiko bisa, wak un ratu, ki ta bai pasa awor? Bo ta bai legalisá un kos ku nos ta predikando kontra dje? Nos kere Beibel ta yama infieldat i e ta malu pa e famia, adulterio, tur eseinan. Pero via di naturalesa tambe, via di historia humano nos ta mira ku poligamia No ta trese e fruta di pas i trankilidat den famia òf den komunidat. Bo sa pasobra wak, normalmente kualke un relashonnan ku hendenan tin no ta nos asuntu, ta nan den nan kamber. Wonder pero si bo sali fe bo kamber ku un bandera bisa mi ta esei aki, ta asina ki mi ta hasié, ta asina ki mi gusta hasié, anto bo mi ke poder legal, mi ke legalis'é, anto e ta e ta bira otro un un asuntu. Ta p'esei, pasobra semper nos a prediká kontra di homoseksualismo, tur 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 sort di piká seksual, tur. Nos a prediká tur djadumingu i ta nos, ya, trabou pa establesé i duna kursonan di matrimonio i famianan fuerte. Ta esei ta parti, Dios a kuminsá ku famia. Sí, pero pastor no ta kere ku e E direkshon ku e kos ta bai aki e ta ataká matrimonio tambe, sin ku kisas esnan ku a ide'é a pensa ku e ta ataká, e ta e ta un atake flagrante kontra matrimonio. Sí, korekto. Hopi bia nan ta bisa, Laga nos na pas. Nan ta bisa, aktivistanan ta bisa, Laga nos na pas, pakiko boso ta ataká nos? No ta nos ta ataká niun hende, ta nos matrimonio a wòrdu ataká pasobra fe ora bo habié fe otro e no ta nada mas. Pero bo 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 a biele pa hendenan di mesmo sexo, anto bo pa bo pa bia pa tres hende tambe. E ora e nificacion di matrimonio ta nifica e matrimonio ta matrimonio pasobra biologicamente e ta exclusivo pa un hende homber y muhe. Un hende homber y muhe ta nan ta traha yu. Tres homber no ta traha yu, dos muhe no ta traha yu. Dus naturalesa ta exclui tur otro forma di sex pa por engendra e siguiente generacion. Ta naturalesa, mi ke menta si bo no kere den Dios mes, bo por mira ku den naturalesa, asta den mata, bo tin e hembra, bo tin e macho. Ke men, ke men tur e no ta diskriminashon, ta naturalesa di bisa bo. E ta eksklusividat. E ta eksklusividat. Naturalesa di bisa bo ta asina ki mi ke traha yu, anto bo por bula riba kai abou, bo por sapatea, bisa ku ta diskriminashon, ta naturalesa ta diskriminá, pasobra ta asina ki Naturalesa ta traha e siguiente. Sí. Hone, dus esei nos ta para p'e. Ok. Kiko ta nifiká LGBT? Lesbian, gay, bisexual, transgender, transsexual, queer, questioning, anto tin Questioning? Questioning, tin two spirit, two SAP. Ki men e no ta kaba na LGBT, e ta sigui bai manera un 50 letter mas. E, e. Anto esei ta tur e variashon, variedatnan ku. Ku e grupo di LGBT ta para p'e. Ke men ora bo ta bisa ok bon laga L L ku G pasa den lei establesé. Anto e rei ta bini siguiente e B. E B ta para pa hende ku ti nan gusta e sekso opuesto, nan gusta e mesun sekso. Ke men un hende asina ku ken ta bai kasa? Pasobra si e kasa ku e sekso opuesto pero e gusta tambe e sekso E gusta su mes sexo Su mes sexo tambe, same sex. Ke men, e, e mester por, e, e ta bisa, no, mi ke kasa ku tur dos. Dus mi ke pa e matrimonio ta habrí pa tres hende wor aki. Mi ke kasa un hòmber, ke kasa ku muhé i e ke kasa ku un hòmber. Anto, a base di kua argumentashon bo ta bai ning'é? Pasobra e mesun argumentonan ta bin ariba, nan ta bisa, sí, love wins, love is love. Mesun argumentonan, ken a botá pa diskriminá mi? Ken a botá pa bin den mi asuntu? Ken a botá pa kita mi felisidat? I i semper a wòrdu bisá ku human rights ta di akuerdo pa esaki sosodé, ke men ku mester respetá e unionnan aki i sostené nan den komunidat. Esei ta e problema, no? Ke men si lokual mi a bisa kaba, lokual, pasobra ántes e homoseksualnan tempu ku relashon homoseksual tabata kriminal, un krimen, I e ta, hopi pais e ta ainda, e ta un crimen. Nan tabata bisa na Merca anto nan di e gobierno tin cu keda pafo di nos slaapkamer, nos cuarto di drumi. E ta priva. Gobierno ta yega te na mi porta. Gobierno ta nadie bisa den mi cas. Dus asina El a wòrdu dekriminalisá. Ya, dus el no ta un krimen mas. Ya, pasobra gobièrnu no ta mete den bo lugá privá. Bon. Pero awor nan mes ta sali fi kamber bisa kiko nan ta hasiendo den kamber. Ma kere gobièrnu tin ku laga bo na pas. Pero awor abo ta bin na e porta di gobièrnu, mi bati na e porta di gobièrnu bin bisa ke men e rei E ta bira un problema pasobra si bo bai legalisá e eigenlijk wak nan no ta traha yu ke men eigenlijk ki nos ta besi si nos si nos legalisá e matrimonio homo anto yori nos ta nos ta hasiendo nada otro ku djis bisa ku nos ta rekonosé komo komo komunidat nos ta rekonosé e akto seksual komo un akto normal anto kua kua kiko nos ta bai siña nos yunan awor. E nan ta e siguiente paso. Ke men e LGBT. E ta bai mishi ku edukashon, e ta trabou tambe. Mishi ku bida sosial, trabou. Bo trabou tambe, pasobra si bo tin. Politika, tur kos e ta bai mishi kuné. Si, bo entrada, si bo no bai konforme, awor e bo usa e palabra, no solamente ku bo ta ku bo ta toler'é òf ku bo ta aprob'é, pero bo tin ku sostenel'e. Ok. Bo tin ku bai kompletamente di akuerdo kuné. Paso si no, abo ta wòrdu sanshoná. Si. Abo ta discriminatorio, bo ta un hende yen odio, bo ta un hende mente cerá, bo ta un hende cu a keda stanká den antaño, den pasado, bo no ta moderno, etcetera, etcetera. Awor, pastor, ultimo ei den programa nos a haña un yamada di un cabayero cu a bisa cu bosnan ta papia loke bosnan ta papia, pero e hendenan aki a nace asina. Ami conoce un persona of Un ke otro persona ku a nase asina, asina e ta. Kon Dios, pa nos keda na e tópiko, kon Dios por rechasá, desaprobá, Romano unu ta un ehèmpel flagrante, un komportashon asina aki si e sa ku hende lo nase asina aki? Ku e asuntu aki den nan género. Bo sa e argumento ei di manda e asesino ei, bo tin ku wak di dos banda. Un banda, kiko e hende ke men ora bisa e na asesino ku den su kurpa tin genen, tin DNA, tin sèl ku ta disidí esei? Òf bo ta bisando ku den su mente, den su kurason e ta nase ku e deseonan ei? Bo tin ku distinguí e dosnan efi otro. Pasobra den kurpa di hende no tin niun estudio Hasi ku bo ta mira ku bo bisa ata aki esaki ta e sèl òf esaki ta e gene ku ta hasi bo un ladron òf ku ta hasi bo un homo òf ku ta hasi bo biseksual etcetera. No no tin esei. Hopi estudio wòrdu hasi, no tin. Lokual ta pa lokual ta den bo mente, den bo kurason, den bo bo psíke. Einan, bon, Bijbel ta bisa bon kla ku nos tur a nase pekador. Tin hende ta nase ku tur sorte di desviashonnan òf atrakshonnan. Un pedofil tambe por bisa, ma nase asina. Un hende ku ta rape hende, kai será, sali fei prizon, bole rape hende. E tambe ta bisa, ya, mi por wanta mi mes. Un hende por nase ku sierto tendensianan. Pekador. Bijbel ta bisa pekador. Den e palabra pekador tin tur ko. Anto tin un hende ku ora nan papia nan ta gaña. Nan por nan no por nan no por papia bèrdat. Nan nan tin ku fantisá, osea nan tin un kos den nan kabes ku nan tin ku añadí algu na dje. Of kita afó. Of tin hende no por mira, kleptoman, kleptoman, Mishi, horta, mishi. horta, horta kos. Tin fraudeur, fraudeur ta hende ku ta mishi pero in i laga nos bisa e ta hasi manera ta un aksidente, e ta hasi manera ta per ongeluk pero e ta mishiendo ku bo. Bo sa fraudeur. Tin tin treshen desviashonnan seksual. Dus e hende ta un ser seksual ku hopi hopi posibilidat, anto si e no kontrolá o haña bon edukashon pa lokual ta su seksualidat e ta hib'el na desgracia, na malesa, na famia disfuncional y te na morto. Sí, Malesanan awor, venerico, por ehemplo. Awor pastor, un hoben ta haña e sintimentu, paso ami a yega di experiencia personanan hopi djacerca cu ta bisa mi, ok, Sotis, pero ora cu mi a cuminsa sinti cu mi ta wordo atrae na e mes un sexo, mi mes no a comprende kico ta pasando cu mi. Sí. Anto de facto bo ta haña tambe, querido Facebook friend, ke tu bai cordando riba bo, cu un hende a wordo abusa. El a wordo abusa na mucha, el a wordo of el a haña un edica un educacion desviante, caminda por ta e tabata den cas cu un mama so, el a mira n'e mama, el a desea di ta manera e mama. Ke men tin casonan den den e asunto compleho aki, caminda e persona Mes ta bisa bo, bo sa ami ta kere ta tal kos a influenshá mi pa tal kos. Pero tòg, ora ku e sintimentu lanta, e hende no ta rekonosé su mes. Sí, pero kiko un hende ta, ku ta. Ki e tin ku hasi? Kiko un hende tin ku hasi ku tin sintimentu ora e mira un mucha pasa? E ta mira un mucha, e ta haña sintimentu. Kiko, kiko tin ku hasi ku sintimentu? Ki nos komo komunidat ta bisa? Ya, si ta ami, mi ta pidi Dios yuda mi. Sí, bo sa ku e kos no ta bon. Ora bo wak un famia di bo, por ta masha nèchi mes tu kon. Mucha muhé por wak un mucha hòmber, pero ta su famia, di sanger. Dios, nos mester por tin un brek den nos mente, kaminda nos ta bisa, ah, ah, esaki no. Un brek, un handrem. Sí, pero awor e no ta keda einan so. E ta keda einan so pasobra manera ku mi ta komprondé e ta un, laga mi yam'é, e ta un un deseo ferviente. Pero bo tin un akto riba dje? Bo por akto riba un deseo ferviente di insesto? No, mi mi no ta papia di akto riba dje, mi ta papia di kiko hasi pa bo por haña e toolsnan pa bo bring'é. Kiko por hasi? Pasobra hopi hende ta bisa, ok, bosnan ku ta kristiannan ta bisa yen kos, anto kaba no por yuda e hendenan, no por duna nan alternativa. E man di amor no ta yega nunka. No, ya, esei no ta bèrdat. Wak, nos ta sali awor aki hopi fuerte kontra di e hasimentu di legal, e parti ku nan ke arma legal, bo por bisa eigenlijk un base legal pa ta bira un stepping stone pa mas eksigensianan. Pa skol, pa forsa bo kon bo tin ku pensa, kon bo tin ku papia na trabou. Por ehempel, tin tin bankonan por ehempel ku ta bisa ku nan trahadónan tin ku trata e transgenero tal i tal manera. Ke men si bo ta mira un hòmber drenta, pero bo sa ku e ta bisa ku e ta un muhé, kila e identifiká su mes komo muhé, por ta bo ta mir'é na dje òf por ta no, por ta ta pone lipstick, por ta e ta pone un strekje, Bo tin ku papia kuné komo señora. Señor, kende bo tin ku speel mee, aunke ta bai kontra di bo mente natural, lógiko, pero bo tin ku hunga e wega numa ku e ta den. So, e ta den e psikologia ei. Pero bo haña un òrdu di bo hefe, hefe grandi na Merka, ku tur hende tin ku hunga e wega pa no ofendé su sentimentunan. Sí, inklushon. Inklushon, sí. Òf diversidat òf whatever. Anto yeri, pero bo ta hasié pasobra si no bo ta pèrdè bo entrada di di 4000 florin òf 6000 florin, un bon entrada, bo tin bo hipotek, bo ta bisa ya, laat mi hunga e wega aki numa pasobra mi tin ku paga mi hipotek, mi tin ku kria mi yunan, anto m'a studia pa e trabou aki, dus Dus bo ta haña un coercion, bo ta haña un forzamentu, un Intimidacion, no? Intimidacion, si, bo ta haña ku e ta wòrdu di ya, wòrdu di pone, dus edukashon ta na peliger, bo yunan, abo ta traha bo yunan, abo otro hende ta bin siña bo yunan kiko ta seksualidat. No konforme di bo konvikshonnan komo mayor. Pero e gobierno awor, door cu el a legalisa e acto homosexual, bo no bisa mas cu e ta robes, ke men bo no bisa mas ke men no sinti cu bo siña bo yunan otro manera. Ay si no, bo por saca bo yu for e scol. Ok. Mi ke keda n'e pregunta, kiko mucha tin cu haci? Ah, si. Kiko tin Ke cu men, haci? den nos iglesianan nos tin hopi hende cu ta tabata den e bida ey. Riba YouTube tambe bo ta mira hopi hende cu a sali for dje bida ey. Ke men tin manera pa sali, asina mi cuminsa. Con nan haci el? Bon. Meskos ku otro adikshonnan. Por ehempel, kon un drogadikto ta bai stòp ku ku e e e e deseo hopi fuerte, pasobra kòrda e ta kibra famia, hòrta famia, hòrta di su mamo, dal su rumannan, ta ku ku tin bia ta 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 adikshonnan i pashonnan hopi fuerte. Destruktivo, si. Pero manera mi a bisa kaba, mi a traha den sentro di rehabilitashon, ku mi sa kiko hende ta kapas di hasi Despues ku bo ta ofresé nan henter mundu trabou i tur kos, nan ta benta tur kos afó pa bai tras di kos ei. Bo tin bole buska nan den e chòlhouse kaminda bo a pèrdè nan pa henter un siman. Porque mi a traha kes trabounan ei, mi sa kiko adikshon ta hasi, pero si e persona ke, e por. Pero e tin e mes tin ku, i mi por duna hopi ehemplo, hopi tips pa e por sali, pasobra mas yele i nan a sali. Sí? Sí. Bisa mi maske ta un dje tipnan ei. Bon, Mi ke ta práktiko, sí, mi ke ta Amigu. práktiko. Ok. Bo amistatnan. Si bo tin amistatnan mesko ku bo, lubidá, bo no ta bai sali. No, no. Bo tin ku kambia bo amistatnan. Pasobra bo tin hopi problema kaba ku e adikshon bo mes. Anto bo tin un amigu ku mesun mesun problema. Huntu bosnan ta den chòlòs. O kon kon abo ta bai ranka e huntu ku bo kaminda bo tin problema bai ranka bo mes for dje bida ei. Sí, m'a komprondé. Ya. Dus esei ta unu. Tambe dus i lugánan unda bo ta bai. Dus bo tin ku pa bo por stòp di e adikshon òf stòp di e homoseksualismo, lesbianismo, bo tin ku sali for dje grupo. Bo tin ku wak pa ora nan bin bishita bo na kas bo no t'ei. Bo tin ku bai a yena bo orario ku otro kos. Bo tin ku bai kuminsá ku un deporte. No bisa nan unda bo a bai, bai bo ta kore, bo ta kore baiskel òf bo ta, pero bo tin un sòru ku bo tin ku Los bo mes for di amistatnan, paso si no bo no por masha dificil pa bo por pa bo sali. Despues ora bes ku bo ta fuerte, bo por bo por tin un amistad ku nan atrobe despues di lunas, anto bo ta bisa ku bo sa ku bo ta liber, anto yeri bo por purba konvensé nan tambe ku si nan ke sali bo por yuda nan. Pero bo tin ku tene kudou semper. YouTube ta yen yen di di testimonionan, ya. I na Kòrsou tambe, mi a bisa bo tambe kier na na radio ku tin asta ex Homo ku ta pastor awor aki. Hopi aña kaba. Ok. Sí, ami a eksperenshá e milager ei hopi di aserka, pues ta manera kos, wak, e impreshon ku nos ta haña awor aki for di tur direkshon ta ku e kos aki no por kambia, ku e persona aki no por kambia. Anto esaki no ta bèrdat anto, pastor. No, no, no Esaki, esaki ta un, laga nos bisa, ta e ta un lei di inklushon ku ta pone bo bai simpatisá ku e asuntu pa bo no deseá di sali afó. Esei e Korekto, ta? korekto, sí. Bo ke, bo ke prat goed, bo ke hustifiká. Bo ke pa otro hende no bisa bo nada ku bo no tin randa robes ku bo, pa abo ku bo konsensia sinti bon. Si bo por konvensé tur hende di keda ketu of di asta aproba para tras di bo anto e rei bo no tin bo ta lo bo pensa ku bo tin menos problema pero bo sa no e konsensia ta un kos hopi fuerte tog pasobra ni maske tur hende ta aplaudi bo tog bo sa somewhere si ata e punto ku bo ta resi dilanti e nan ta bisa nan ta nase asina pero e no ta hasi diferensia si bo a nase asina of no. Den bo kurpa bo no bo no ta nase asina, ma ma kuminsá bisa kaba. Sí, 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 esei a wòrdu ampliamente Sí, splika. pero den bo den bo spiritu, den bo alma bo por tin tur sorto di piká. Pero e e punto ku mi yega mi yega na dje ta, asta si bo bisa bo ta nase asina, bo tin ku atmití ku bo tin un defekto, bo tin un desviashon. Ni maske bo a nase asina, pasobra mi deseo no ta kuadra ku mi diseño. Mi diseño di mi kurpa ta un sierto manera, anto mi deseo no ta kuadra. Ke men m'a nase ku un handicap. Wèl, bo sa kiko no, pastor, mi ta kere ta e momento pa mi duna un testimonio personal. Pastor sa ku ami a lanta den un hogar kaminda mi tabata huntu ku mi mama i mi tanta, ke men personanan hende muhé. Bo sa ku eigenlijk bo no sa ta di unda e konflikto ta surgi den bo espíritu. Pero na un dado momento mi a kuminsá identifiká ku hende muhé. Mi ta papia esaki ora mi tabatin un edat di por ta diestres, dieskuater aña. Mi a kuminsá identifiká ku hende muhé. Mi mi no ta sa dikon. Anto mi tabata gusta mi amiganan. Mi no sa dikon, mi no sa, solamente den mi kurason profundo aya semper mi tabata puntra ken mi ta. Mi tabatin manera un konflikto di identidat. Pero manera mi ta sinta akinan, si mi ta gaña mi no lanta fecha akinan i mi ta papia di un testimonio personal. Kon e kos ei a kita fo'i mi, mi no por bisa bo. Bo a bringa kuné of kon el a bai laga bo? El a bai laga mi. Ku kua El a edat? bai laga mi, Ku el kua a bai laga mi na edat di diesinku, dieseis aña. Ya mi por a sinti atrakshon. De fakto nos adultonan, mayornan mester ta kontentu ora muchanan kuminsá bisa ku nan tin vrij, anto nan tin diesinku aña òf nan tin dieskuater aña, nan no a kaba skol. Pasobra e ta nifiká ku bo yu ta pensa sano. E tin atrakshon pa e sekso opuesto. Solamente bo tin ku kanalis'é. Ya? Pasobra imaginá bo, e ta bai. Pero ora ku mi ta tin e edat i mi a kuminsá haña un atrakshon pa e sekso opuesto, anto. E otro a bai. El a bai. El a bai. Ke men di? Den e Hende ta un ser seksual, no? Hopi kompliká. Hopi kompliká. Pero un kos mi, mi, mi por establesé ku e testimonio aki. Loke ku bo ta kere ku bo ta, Dios por hasi bo loke E ke pa bo ta. Korekto. Lokual nos ta pensa ku nos ta, tin bia nos no ta. Wak kon muchanan tin bia ta hunga tur sort di wega di fantasia, di Iron Man òf Superman òf abo ta e tata, mi ta e mama. Anto tin biaha ta bisa, no, abo ta tata, ami ta mama. Ok, ta bon. Nan ta cambia rol y nan ta bay den e rol y nan ta bay hunga cu popchi whatever. Ah, of, of, of zuster cu dokter. Ke men, anto, esey ta, esey ta fantasianan cu un hende por bay den un cierto rol. Sí. Mi ta bay haci bo un pregunta awor aki. Hopi conflictivo, pero mi ke pa bo contesta mi sinceramente, pastor. Si bo tin, si un persona tin yunan ku ta den e asuntu aki, kon komo mayor, komo mama, komo tata mester trata nan? Wèl, nan a hasi e pregunta aki tambe na mi diferente okashon ku kiko pastor ta hasi si pastor tin famia? Asina, no? Anto mi a bisa nan meskos. Mi posishon no ta kambia pa lokual ta biologia, naturalesa. Ami no por kambia naturalesa, mi por kambia kurpa di hende, mi no por krea un un otro un ser. Dus mi no por kambia esei. Kon lo mi deal ku mi yu òf mi sobrino òf mi ruman? Meskos ku mi ta trata ku Otro hendenan ku tin e desviashon ei. Gewoon a base kiko kiko naturalesa ta bisa bo, ki biologia ta bisa bo, ki Bijbel ta bisa bo, ki lei ta bisa bo, kiko logika ta bisa bo, kiko historia humano ta bisa bo. Kon pa mi por yuda bo sali for di e kos ei, kon bin bo no tin brek. Ora bo ta mira hende mesun sekso, bo no tin un kos ku ta bisa bo, Ey, esaki no. Ni maske kisas bo a laga bo fantasia bai kaba, bo tin ku hala bo fantasia na bek den bisa no, esaki no. I ta asina e e sekso humano ta sinta den otro. Tin hende ta wak hende i nan ta rape. E tin ku deal ku esei. Bo tin ku wak bisa no, esaki no ta mi esposo of esposa of mi no por viola hende. Pero seksualmente, straña ke persona, un hende por Bati un muhé malamente, bont en blou i tin sèks kuné. Sí. Ami no, ami no, ami no ta komprendé esei, pasobra un momento bo ta violente, bo ta masha violente mes, kasi pa mata un hende, anto awor bo ta bai, bo tin, bo ta bai tin kon ta bisa, deseo ta lanta. Mane, un tipo di Pero, sadismo. pero parse ku e, e testosteron, hormoon, testosteron den bo kurpa, esun di sèks, anto esun di violensia, Ta hopi serka ban di otro, no? Oh. Sí, nan ta hopi serka ban di otro. Awor, kiko bo ta pensa, pastor? Mi ke pa nos Facebook friendsnan tambe pone nan opinion. Di un yu ku ta pensa ku pasobra su mayor ta den desakuerdo ku e estilo di bida, e ta kontra dje. Pero, wak, bo tin hopi mucha ta hasi hopi kos ku nan sa ku nan mayornan ta kontra dje. Nan hòrta, nan bringa, nan mata. Tin, tin mamanan ta bisitando nan yu años kaba na prizòn, pasobra nan yu a tira un hende mata òf ku a hasi daño na hende. Bo ta stima bo yu meskon. Te ku bo ta sufriendo huntu kuné, bo tabata bai prizòn, tabata warda un bia pa siman, un bia pa. Pasobra mi a predika hopi den prizòn tambe, ke mi a mira e tata ku e mamanan sintá den wachtkamer enanan pa años largu. Mi tabata bai tur djaluna i tin bia riba otro dia duna les di Bijbel den prizon. Sinku shen piku homber i nanan. Mi papia ku hopi di nan. Ke men mayornan ta por desaproba di e komportashon di nan yunan, seksual, kriminal, kon ke sea ke ta, finansiero. Kiko por hasi anto den e eksperensha ku bo tin ku un hóben òf un yu ta pensa i pa e motibu aki tambe ta alehá for di su Sí, e por pensa famia asina, sí. pasobra su famia no ta aprobá e estilo di bida? Ya. Bo no por, e por bisa, e por bisa, bo no ta stima mi, p'esei bo ta, bo no ke akseptá mi. Ta bèrdat. Pero e ta plenamente no ta bèrdat. Bo ta desaprobá e akto ku e ta den, e kosnan ku e ta hasi òf ku e ta bisa, pero esei no ta kita nada di bo stimashon. Wak tambe e homo lobby ta yama nos homofóbik, nos tin odio, ku tur eseinan. Ta esei ta esei ta nòmbernan ku nan ke plak riba bo pa nan por tin un splikashon dikon bo ta kontra nan. Un pregunta pastor. Si abo tabatin un yu ku ta LGBT, lo bo a defendé e kousa ku e mesun fervor? Sí, meskos. Por ta mas. Di bèrdat? Sí, dikon no? Oké. Nos tin ku para pa e bèrdat. Nos tin ku para pa e bèrdat. Ora nos traha leinan tambe den e parlamento, i ta p'esei, ta p'esei ora nos traha leinan, nos ta wòrdu apuntá pa hasi esei, bo ta bira un parlamentario, anto e bo bo tin ku sinta studia ku bo mente, ku lógika. Kiko ta mihó pa e komunidat, pa e matrimonio, pa e famia i pa e komunidat. Bo ta wòrdu pagá p'esei, bo ta den un ofisina, bo ta liber di tur influensia òf di situashonnan pa bo por pensa bon anto traha lei bon sin ku bo ta wòrdu influensiá di otro kosnan. Dus nos no mester traha lei a base di nos emoshon òf nos situashon personal i nos atrakshonnan òf ku nos i nos sintimentunan. Nos tin ku wak, sí, nos tin ku wak, nos no por traha lei a base di emoshon i nos no por parti lei parti derechi pa loko tampoko. E kuantu derechi bo tin? Kuantu derechi bo ke? Tres? Tuma, ata tres derechi aki. Kuantu abo ke? Ocho? Tuma. Nos no por parti Nan ta pega den otro. Nan ta pega den otro. Ta p'esei mi kuminsá bisa tambe na den bo programa na na e radio ku e lei di matrimonio homoseksual no por pasa den un porta di e lei di matrimonio normal ku semper ta tin. Nan no ta pasa den un porta. Ki bo ta pensa di slogannan manera God is gay? Bo a kaba di tendele den un asalto fulminante ku ta tin kontra di un grupo di kristian na Toronto, Canada, dia nuebe di yüni òf ta yüli. Tabatin un grupo a bai nan pa evangelisá, e ta un komunidat gay por lo general. Nan a nan a asaltá e grupo aki manda nan bai i nan tabata grita love is love, nan tabata grita God is gay. Aki na Kòrsou, bula bin Kòrsou bo ta tende biba laga biba. Lei di inklushon, diversidat, amor ta amor. Ki bo ta pensa dje slogan ei? Sí, sí, tin hopi slogan. I eigenlijk ta e mesun slogannan ta ripití. Diskriminashon, igualdat. Homofobia. Homofobia, inklusividat, diversidat, bo a menshoná par kaba. Eigenlijk ta un sinku, seis, shete asina e slogan tin love wins, awor God is gay, pero si God is gay, mi a kere tin e hendenan di emansipashon, feministanan, bo por bisa mas mihó, Nan ta bisa ku God, God is a woman. Oh. Awor ke men, e ta un woman. Ke tantu? E ta, pero e ta un woman lesbiana, pasobra si e ta gay tambe. Anto kiko Dios ta? Ke men, nos ta mira ku ta bisa nos Tata ku ta na shelu. Ku ta Bijbel, Hesus, maskulino. Hesus a bisa nos Tata. I semper e ta, semper e ta maskulino. I el a traha hòmber i muhé diferente biológikamente i emoshonalmente. E a krea tur, tur dos pa nan por prokreá. I nos mira den bestia, preokupashon meskos i ku den e mundu di mata tambe. Lo bo ke bisa, lo bo ke bisa pastor ku e asunto di LGBT aki ta a wòrdu importá ku mas forsa na momento ku nos hóbennan a bai studia Hulanda òf biba Hulanda bin bèk? Na Kòrsou aki? Sí. Sí, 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 esei. I tambe e mundu ta chikitu no, via di internet bo por haña. Sí, awendia bo no mester bai niun kaminda. Sí, niun kaminda no. Pero un kos si, e kos ki ta asina peligroso por muchanan ta bai eksperimentá. Awor nos ta papia tokante ku un mucha ta kens e por e tin un fantasia grandi. Eigentlik hende grandi tambe. Ta dependé kiko bo ta laga bo mes bo mente fantisá. Dios a krea nos ku e abilidat di por imaginá nos mes kos. Pasobra si bo tin pinta bo kas, ta bon ku bo por imaginá bo mes kon bo kas lo ta zit eruit si bo pone el e tal koló ku tal koló. Si bo no tin imaginashon, Lo bo tin ku kumpra tur sort di koló i sigui pinta, pinta, pinta te ora. I si, men Dios a duna nos e abilidat ei, pero nos tin ku usa e abilidat ei un manera bon òf malo atrobe, bo por skohe einan atrobe. Ke men e mucha ta buskando nan identidat. Tur hende na mundu ta buska nan identidat. Ken mi ta? Ta e pregunta di mas básiko di un hende, no? Pasobra dado momento bo ta riba mundu, oke, bon, bo tin bo mayor, bo tin bo kas, bo tin bo ta kome, pero dado momento hopi trempan den bo bida Bo ke sa ken bo ta. Bo ta mustra mayornan ta bisa bo algu. Nan ta bisa bo el bo ta nos yu. Of bo ta nos fam, tal fam. Ok, bo ta kana kesei un tempu. Pero despues tok bo ta haña pregunta, pero ki mi shimi akinan? Di unda mi a bini? Unda mi ta bai? Kiko ta e proposito pakiko mi ta aki? Kiko ta e sentido? Pakiko mi ta? Preguntanan clave. Sí, meaning, identity. Anto si den tur esei bo ta haña un siñansa na skol ku ta bisa bo bo por identifiká ku bo ta un sekso òf ku kualke un sekso. Anto e kos esei ta mucha hende ku no a haña nan identidat ainda ta hopi vulnerabel pa tuma un identidat. Tin bia heroenan of artistanan cuanto mucha no ke ta mene Michael Jackson, nan ta bisti mene Michael Jackson, nan ta papia mene Michael, cana mene, baila mene, nan a asumi e identidad ey y nan ta biba cune un tempo tur na poster di Michael Jackson. Anto te ora cu por ta nan bira mas grandi o situacionnan di bida ta bisa no, esaki tampoco no ta e con. Pero hopi bia nan ta tuma un otro identidad robes e ora ey. Como teologo, pasobra mi sabi cu No ami ta e teologo, abo. Sí. Mi sa ku na moda di papia hopi hende ku ta LGBT ta kere den Dios, sí, nan ta kere den Dios. Komo teologo i komo siguidornan kristian nos ta siña ku Kristu Hesus lo bolbe bèk na e tera aki. Pregunta, un persona ku ta den pleno práktika di e fenomeno aki, LGBT, e por salba? Si mi puntra bo si un hende ku ta den adulterio por ta salba? No. Ya, e ta dificil pa bisa paso ta Dios so por. Bo minsa su curason cu Dios. Well, esei ta e cos, e ta un pica hopi severo. Pero bo ta siña el asi ke tin cu bandona e bida ei pa e por sigui su bida cristian. Esei ta arrepentimento. Ora Juan Bautista a predica, prome palabra, arrepenti. Ora Jesus a cuminsa predica, prome palabra, arrepenti. Ora Jona a bai Ninive, prome palabra, arrepenti. Kimen Dios su palabra na nos ta tende ki arrepenti pasobra bo tin un huicio cologa riba bo cabes. I si bo no arepentí, mi no por salba bo. No ku mi no ke salba bo. Dios a hasi tur ku kaba. El a proveé Kristu, el a proveé e lamchi, el a, el a, el a, el a, Kristu a drama su sanger, e hòmber ku biba sin piká a muri pa nos. Ki mas Dios por hasi? Pero. Iglesianan, iglesianan kristian ta prepará, pasobra mi ta, mi ta hasi e pregunta aki pasobra no kere bo, ami ta un siguidó di Kristu, abo tin un teólogo, pero tin ora nos mester ta hard ku nos mes tambe. Iglesianan ta prepará Miembronan ta prepará pa risibí e personanan aki ora ku nan Sigur, drenta. no, manera mi a bisa kaba, nos tin, nos tin di nan kaba ku a drenta hopi aña pasá, ku ta Sí, liber awor ku nan aki. no ta wòrdu pushá un No, banda, no, no, ku nan mes. no ta wòrdu diskriminá, ku nan ta wòrdu apuntá dede. Wak, si un he, un Pasobra hende, nan ta bai bèk. si un hende ladron drenta iglesia, ami no sa mes, mi ta puntra e ladron bo ta? Mi ta puntra e adulteroso bo ta? Bai yega mata hende, nan ta drenta iglesia, nan ta arepentí, òf nan ta kuminsá lesa Beibel i nan ta haña enseñansa. Pero si bo bisa tende ki, Pastor, mi ke bin bo iglesia, pero bo ta un iglesia ku ta akseptá adulterosonan? No. Ki ki mi tin ku bisa? Bon, sí, mi ta akseptá adulterosonan. Pero pa arepentí. Pero ki ki bo ke men ku ku bo por sinta komfortabel? Pasobra asina ke ta bisa, na Hulanda tambe ta bisa, ja, de kerken moeten een veilige plaats bieden voor de homo's. Ki bo ke men ku esei? Nos ta un veilige plaats pa tur hende, pero no veilig pa laga bo den bo situashon. Nos trabou ta pa hiba bo na na arepentimentu. Ke men bini manera bo ta, pero no keda manera bo ta. No purba kambia iglesia. No purba cambia e pastor of e palabra di Dios pa reinterprete of ki bo ke men ku si nos ta un homo friendly church. Nos ta manera nan sa ta Curaçao is a homo friendly island. Si, nos ta friendly ku tur hende. Pero e aktuashon ei nos ta desaprob'é. No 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 pidi mi aprobashon dor di puntra mi si mi ta homo friendly church. Mi no mi no ta mi ta mi ta prediká vrij uit. Mi ta prediká adulterosonan, idolatria, bruheria. Mi ta keur af tur e kosnan ei pasobra nan ta malu pa bo. Pa bo mes. Kòrda wak ora nos peka no, nos ta daña nos mes. Nos nos no ta nos no ta nos no ta kambia nada den shelu. Shelu ta keda shelu, Dios ta Dios ta keda Dios. Den e buki di Job, por ehemplo, Job ta bisa, Eliú, Eliú ta bisa, capítulo 35, versículo 6, e ta bisa tende ki ora bo peka, no, ku ken bo ta bezig ta hurt? Ken bo ta bezig ta daña? Bo mes. Bo no ta bezig ta hurt Dios. Bo no ta bezig ta hurt Dios, aunke ku pa emoshon por ta Dios ta tin duele, si, pero bo no ta kambiando nada na Dios su gloria, su splendor, su eternidat, su divinidat, bo no ta kambiando nada na dje. Bo ta hurt bo mes i bo próhimo. Ke men, ya, e pregunta ei si nos ta akseptá hende homo, lesbiana, transgender, tur. Ok. Tin kos ku mi no a puntra pastor ku tòg ta bale la pena trese dilanti pasobra mi ta imaginá mi na e momentonan aki por tin un LGBT ta wak ta skucha, por tin un mayor ku tin un yu den e situashon, gobernantenan, hendenan den nos komunidat ku tin fobia di bèrdat ku tin ku tòg siña dil ku e personanan aki for di hustisia i amor. Kiko kiko mi no a puntra ku lo bo ke agregá? Wak, nos a skibi un buki ku yama Protehá Matrimonio. Hetero monógamo. Osea, nos ta haña ku e matrimonio manera ta awor aki ta wòrdu ataká. Si bo a hibia fe otro, anto e matrimonio no ta nifiká nada mas. E buki ta optenibel na diferente bookstore i na Kas di Beibel. E ta sinku florin so, dus tur hende por kumpr'é. Barato. E ta chikitu, 38 página chikitu, anto mi ta kere promé paso ta eduká bo mes. Eduká bo mes, si bo tin un yu òf un famia asina, ta importante pa bo eduká bo mes pa bo por Razoná ku e persona pasobra e ta bai bini ku argumentonan ku e ta stanká den dje ku e ta bisa no pero wara ta asina ki ta tòg i si bo no por bisa mustr'el unda su fout ta den su pensamentonan e ta keda den e E ta keda draai e ta den keda e den e sírkulo. desepshon ei si e pensa inklusividat inklusividat ta bon tòg si pero tin hopi kos ku nos ta bisa nos ke ekskluí nos ta ekskluí tur otro hende for nos kas por ehemplo e ta eksklusivo pa nos famia awor e bisiña por bisa ey bosnan ta diskriminatorio pasobra mi no ta inkluí den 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 bo kas bo bo si pero ku rason ke men nos tin ku studia e palabra ei bon kiko ki bo ke men ku inklusividat ku nos tin ku inkluí tur komportashon no pasobra pakiko nos tin parlamentario pakiko nos tin polis pakiko nos tin lei pakiko nos tin hues Pa distinguí kua komportashon ta saludabel, anto kua komportashon ku bisa No ta dushi no ta saludabel. no, comprende? Ok. Ke men nos ta diskriminá, si mi por usa e palabra ei, a base di komportashon. Ok. Anto esei ta e diferensia entre di e diskriminashon di di esklavo, di sklabitut òf hende di koló òf diskriminashon kontra hende muhé, e ta en komportashon homoseksual ta un komportashon. E ta un komportashon. Ni maske bo nase asina, e ta un komportashon. Bo por bai dilanti wes anto bisa, si, m'a pega e kasa na kandela pasobra m'a nase piroman. Bo por nase asina, meneer, pero bo no por keda, bo no por pega e kasa na kandela. Dus, ni maske bo nase asina, ke men tin komportashon a base nos mester husga tur komportashon. Anto mi ta kere esei un kos importante pa nos distinguí ku nos ta husgando i nos ta mag di husga. Esei tambe ta un otro problema ku kristiannan ta pensa ku bo no ta mag di husga. Nos tin ku Bo por husga. husga, bo no por kondená, pero bo por husga si un kos ta di Dios òf ke no ta di Dios òf ke ta bon òf ke no ta Korekto, bon. korekto. Ke men inklusividat ta dependé bo komportashon. Tin klupnan na Kòrsou, klup di bingo, klup di tur sorti klup. Si bo no ta, si bo no ke hunga e wega ei, bo ta wòrdu ekskluí. Bo ta bira miembro pa tur otro òf un klup di hende muhé. Si bo no ta muhé, bo ta ekskluí. Claro. Ke men eksklusividat ta un kos masha normal. Tin hopi kos ku si bo no tin diesocho aña, bo no por haña rijbewijs. Bo ta ekskluí. O por ta mi por hurt bo feelings. Pero asina ta. Pa bo mes bon. Pasobra nos por laga kualke mucha ku dieskuater aña kore outo pasobra atrobe e konsekuensianan. Ke men e palabra igualdat, nos tin un studia bon, e palabra inklusividat, kiko ta nifiká? Tur kos tin di haber ku komportashon. Diversidat. I homofobia tambe. Si nos tin por ehemplo na Kòrsou bo ta mira e Ruiterkade tur e kasnan diferente koló, un diversidat bunita. Nos ta bende Kòrsou asina ei, un diversidat. Pero nos no bisa, wèl na Kòrsou nos tin ladron, nos nos tin hende ku no ta hòrta, nos tin maton, nos tin hende ku no ta mata, Nos tin adulteres, adulteroso i nos tin hendenan ku no ta adulterá. Ke men, nos tin un diversidat di hende. De facto, nos no ke mes pa hende sa ora tin e kosnan malu pa nan keda sin bin Kòrsou. Juist, bo ke men, ke men bon por bisa, oh, e diversidat di komportashon ta bunita. Pasobra e ta un diversidat. Nos tin hende ku ta hòrta, nos tin hende ku no ta hòrta. No ta hòrta. Un diversidat, tòg? No, pero bon por bisa awel esei tambe. Bon por bisa awel nos tin. Bon por yam'é diversidat. E ta un diversidat, pero, pero. Pero e no ta akseptabel. Nos tin ku husga. E tin un nòmber, e yama kriminalidat. Sí. Ke men, si bo ta un, si bo ta un homoseksual, si bo ta un pedofil, si bo ta un hende ku poliamori, ke men mas hende, group sex, bo por bisa ya esei ta un diversidat bon òf bunita. Òf ku e ta basá den bèrdat. E palabra diversidat ta bunita ora bo papia di kolónan, matanan, diversidat di matanan, pero Diversidad den comportacion, bo tin cu sinta pluis uit cada uno cua ta esun cu bo ta bo ke bo ke propaganda of cua ta esun cu bo ta bisa esaki mihor no. Ok. Tabata un plaser inmenso, pastor. Bon. Nos a pluis uit bastante. Anto mi ta kere nos hende nan haya kuminda pa pensamentu ariba e topiko aki. Mi ta invitá nan pa pone nan pregunta riba Facebook page Dushi i Saludabel i tambe e Facebook page di Radio Simia FM. Hasi bo preguntanan, aserká si bo mester di yudansa tambe buska esaki pasobra mi ta kere apuntando riba e topiko aki tambe bo brasa mester ta habrí tambe pa risibí ora e persona bin den bo direkshon. Tabata un plaser inmenso. Sigui share pa tur hende haña. Steven danki na bo. Steven Productions huntu ku nos. Awe merdia bo bomba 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 tambe pa bo kabei bon bini supermarket Mangusa Hypermarket y laga nos bisa bye bye tabata un placer inmenso bo ta despedi pastor? Sí, Dios bendiciona tur hende, e paz di Señor keda cu bo, Shalom. Bye bye.